Tèghâl, pasabbhâr, sanaosa dâ'-pandâ', sè pentèng nyellet. Ta' ènggi? Makè lanjhâng mon lopot, kan ta' nyaman, ta' ènggi, Pak? Kaulâ serrèng ngatèla' bâdâ orèng andi' ana', sèttongnga cerdas, sèttongnga ghendheng. Sè cerdas, karna cerdas, sukses dhâddhi pangosaha, kaya raya. Sè sèttongnga alè'en ghendheng, karna ghendheng, yâ la ta' nemmo urusan, akhèr dhâddhi rèng mèskèn. Karna mèskèn, kedua-duanya panèka ketika rèng seppo duwâ'na ampon la seppo, memasuki usia senja, penyakit la ondur dâteng, la kan-songkanen, la mè-kemmè neng attas lèncak. Ternyata dari dua anak panèka para rabu, sè palèng open, ta' nyèccèng aladhinè, mandi'in, adulâng, ngèlaèn, ternyata bânnè teppa' ka sè pènter, teppa' ka sè palèng ghendheng. Ènggi napa ènggi? Mon sè pènter sibuk, karena dia banyak urusan. Mon sè ghendheng ta' sibuk, karena ta' andi' urusan. Ngurusan apa jhâ' ta' tao apa. Ana'na sè kaya ghun maso' ka roma, ghâ' kocèng bulâ dâ' remma embu' lè'. Adhu, Ka', embu' usa kèlè ta' lèncak nèka mon ros-terrosan ghâ' panèka usa mellèyaghi popo', tapè mon ghulâ ollè kamma èkabelliyâ popo', Ka'. Dinah lè' mon ghun popo' èmellèyaghina bi' engko' kor ladhinè embu' jârèya. Engko' kèng nya' urusan ghi' ta' ghellem marè. Mangkat polè. Bâdâ tadâ'? Ah, ma' bânnya'. Ana'na sèra nèka? Mon sè mèskèn, nomtom aladhinin. Ènggi napa ènggi? Terro andi' ana' pènter, terro andi' ana' ghendheng. Nyo'on na' poto sè ghus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukru lillah ala jami'i ni'amillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad ibni Abdillah, sahibil mu'jizati wa syafa'ah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a rusydah min yaumina hadza ila yaumi liqa'illah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'adah. Amma ba'dah. Ashabal fadilah was samahah, sadhâjâ para alim, para ulama, para kiai, para ustad, segenap guru-guru ngajhi sè kasadhâjâna sanget abdhina hormati tor ta'zimi. Langkong-langkong ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Muhammad Farid, mènangka pemangku Lembaga Pendidikan Islam As-Saleh. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Abdurrahman, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Tamam, sareng sadhâjâ para kiai-kiai sè laèn. Para ustad sè ampon hadir neng è majlis ka'dinto, nyo'on pangapora dâ' ka asma-asma agung ajunan sèttong per sèttongnga abdhina ta' bisa mator. Namun sedikit pun ta' ngorangna rasa hormat ta'zim abdhina dâ' ka ajunan sadhâjâ, akramna wa ata'na rahimakumullah. Sa'adatal kurama, sadhâjâ para seppo, para tokoh, baik tokoh agama otabâna tokoh masyarakat, saseppo kampong, pamangku dhisa, utamaèpon Bapak Kapala Dhisa Bragung beserta segenap perangkat-perangkatèpon sè kasadhâjâna abdhina hormati, sadhâjâ panitia pelaksana Haflatul Ikhtibar wal Imtihan Lembaga Pendidikan Islam As-Saleh yang diprakarsai oleh segenap jajaran Dewan Guru, Dewan Asatid, sareng sadhâjâ simpatisan sè ampon saling bahu-membahu bersusah payah angorbhannaghi tenaga bân pamèkkèran jhughânan ta' sakonè' arta demi suksesnya acara ka'dinto sè kasadhâjâna abdhina hormati. Moghâ-moghâ sadhâjâ pangorbhânan ajunan, sekecil apapun, ècatet dening Allah sebagai tambâna amal ibadah sè èkatarèma, tor ècatet sebagai wujud pangabdiyan لإعلاء كلمة الله، لعز الإسلام والمسلمين, saèngghâ sadhâjâna pangorbanan ajunan kèngènga bhâbhâlessan sè langkong saè, langkong samporna, baik neng è alam dhunnya, langkong-langkong bâgi neng è alam akhèrat. Amin. Allahumma. Ajunan hadirin wal hadirat, sadhâjâ kaum muslimin bân muslimat, wali santrè, wali murid, sadhâjâ para undangan, para simpatisan, masyarakat Bragung dan sekitarnya, sè ampon hadir neng è majlis ka'dinto sè kasadhâjâna sami-sami molja. Tor moghâ-moghâ terros sè èmolja'aghina sareng Ghustè Allah. Molja è alam dhunnya, jhughânan moghâ molja paghi' neng è alam akhèrat. Amin, Allahumma. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Aropa'aghi ongkapan sembhâ, pojhi bân sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. È malem samangkèn ka'dinto abdhina ajunan kaparèngan nè'mat sè sanget rajâ. Èkasokanè, èkarsa'aghi, bisa ghi-pangghi salèra along-polong bermujalasan neng è majlis sè sanget molja ka'dinto dalam rangka pengajian umum, dalam rangka haflatul imtihan Lembaga Pendidikan Islam As-Shalih. Moghâ-moghâ papangghiyân ka'dinto asarengnga kalabân ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, abhâkta pan-saponapan manfaat bân barokah dâ' ka abdhina sareng para ajunan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Moghâ-moghâ kalabân barokana majlis pangajiân malem samangkèn, sadhâjâ pottra-pottrè kaulâ ajunan sè nyarè èlmo neng lembaga ka'dinto, sekecil apapun èlmo sè èkaollè, moghâ-moghâ dhâddhiyâ èlmo sè barokah, èlmo sè manfaat, èlmo sè nyambi kasalameddhân, èlmo sè nyambi kaontongan, èlmo sè nyambi kamoljâ'ân, èlmo sè nyambi kajembhârân dâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Mon lakè'en ta' patè amin, ngara ta' patè terro andi' na' poto molja ngara. Allahumma shalli ala Muhammad. Saterrossèpon, operator nyo'ona treble otabâ middle bukka'aghi, bass-sa korangèn, marè ta' bâk agruweng. Saterrossèpon èngghi ka'dinto, nah, ollè cerna èngghi, Bu. Ngèrèng jhâ' sen-bhusen ngatorraghi sholawat bân salam dâ' ka haribaan Baginda Rasul Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân ungkapan, "Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Karna tadâ' kamoljâ'ân bân kabhâghusân sè bâdâ neng è alam dhunnya ka'dinto, angèng sadhâjâna mènangka parcikan kamoljâ'ân bân kabhâghusânna Kanjeng Nabi Muhammad. Sehingga tadâ' nabi bân rasul sè èangkat dhâddhi nabi, sè èangkat dhâddhi rasul, kecuali di dalam dirinya bâdâ ennorra Kanjeng Nabi Muhammad. Tadâ' wali sè èangkat dhâddhi wali, kecuali di dalam dirinya bâdâ ennorra Kanjeng Nabi Muhammad. Tadâ' ulama sè èangkat dhâddhi ulama, kecuali di dalam dirinya bâdâ ennorra Kanjeng Nabi Muhammad. Tadâ' orèng seppo sè bellas dâ' ka na' potona, kecuali è dâlem dirinya bâdâ ennorra Kanjeng Nabi Muhammad. Tadâ' na' poto sè bisa abhâktè dâ' ka rèng seppo duwâ'na, kecuali bâdâ ennorra Kanjeng Nabi Muhammad. Tadâ' santrè sè bisa abhâktè dâ' ka ghuruna, kecuali di dalam dirinya bâdâ pancaran ennorra Kanjeng Nabi Muhammad. Bahkan tadâ' ma'rèpat sè bisa ngabâs ka kabhâghusân, kecuali è ma'rèpat ka'dinto bâdâ ennorra Kanjeng Nabi Muhammad. Tadâ' kopèng sè bisa mèrengngaghi dhâbu-dhâbu sè saè, kecuali è kopèng ka'dinto bâdâ ennorra Kanjeng Nabi Muhammad. Tadâ' lèsan sè bisa menyampaikan kebaikan-kebaikan, adzikir bân asholawat, kecuali è lèsan ka'dinto bâdâ ennorra Kanjeng Nabi Muhammad. Tadâ' tanang sè bisa ghâmpang makalowar sadhâka along-tatolong dâ' ka satarètanan, kecuali è tanang ka'dinto bâdâ ennorra Kanjeng Nabi Muhammad. Tadâ' soko sè bisa atèngka' bân ajhâlân ka kabhâghusân-kabhâghusân, kecuali è soko ka'dinto bâdâ ennorra Kanjeng Nabi Muhammad. Sapanèka jhughân, Tadâ' tempat sè bisa ètempatèn kabhâghusân. Tadâ' tempat sè bisa èkennengngè orèng ngajhi bân orèng morok, kecuali è tempat ka'dinto bâdâ norra Kanjeng Nabi Muhammad. Moghâ-moghâ tempat ka'dinto tamaso'a tempat sè kèngèng pancaran dâri norra Kanjeng Nabi Muhammad, sehingga sadhâjâ sè akompol malem mangkèn ka'dinto mèlowa èghili'na norra Kanjeng Nabi Muhammad, sehingga paghi' èkennala bi' Kanjeng Nabi Muhammad, sehingga èakowa sebagai ummatta Kanjeng Nabi Muhammad, tor ngaollè hadiah syafa'atul uzma fi yaumil jaza'i waz ziham. Amin, Allahumma. Para rabu hadirin wal hadirat sè sami-sami molja, setiap manossa, bahkan setiap makhluk, ka'dinto aghâdhuwân jhâlân bân alam kamolja'an bâng-sèbâng. Bilâ makhluk ka'dinto kalowar dâri jhâlân bân alam kamolja'anna, maka makhluk ka'dinto ta' kèra bhâkal molja bân ta' kèra bhâkal jhâjâ. Akadhi conto, bâdâ makhluk nyamana jhuko'. Jhuko' ka'dinto jhâlân bân alam kamolja'anna bâdâ è lem aèng. Èngghi napa èngghi? Berarti jhuko' ka'dinto mon terro pagghuna molja, jhâ' sampè' kalowar dâri alam kamolja'anna. Ta' ollè roy makadâroy, polana neng è dhârâdhân bânnya' kakanan. Jhuko' pas ongghâ ka dhârâdhân, ta' salamet dhâddhi ikan bakar. Bâdâ makhluk nyamana cacèng. Cacèng ka'dinto alam kamolja'anna bâdâ è lem cellot, è dâlem pacarrèn. Ka'dissa' ampon alam kamolja'anna cacèng. Dhâddhi cacèng ka'dinto ta' ollè roy makadâroy. Polana ngatèla aspalan alos pas ongghâ ka aspalan, ta' salamet bhâkal èlèlès bi' sepeda motor. Sapanèka jhughân makhluk sè anyama manossa. Manossa ka'dinto andi' jhâlân bân alam kamolja'an. Molaè dâri Nabi Adam sampè' manossa sè terakhir, secara umum, jhâlân bân alam kamolja'anna manossa ka'dinto tadâ' polè kecuali ibadah dâ' ka ajunanèpon Allah. Jhâ' kabâlâ ana'na pasèra para rabu. Jhâ' kabâlâ andi' dhunnya bârâmpa. Jhâ' kabâlâ andi' kakobâsaan ponapa. Tapè mon la ta' nyembâ ka Ghustè Allah, siapapun manusianya keluar dari jalan bân alam kamolja'anna sebagai manossa. Jhâ' kabâlâ polana pottrana kèyaè, mon ta' nyembâ ka Ghustè Allah, keluar dari alam kamolja'anna sebagai manossa. Kan'an bânnè ghun pottrana kèyaè, pottrana Kanjeng, pottrana Nabi Nuh. Ta' nyembâ ka Ghustè Allah, èpaèna bi' Ghustè Allah. Nèka pottrana Nabi, napa polè ghun pottrana RT. Oh, polana kaya. Dhu korang soghi Korun para rabu. Korun ka'dinto luar biasa kakayaanna. Sampè' rèng Bhârâghung mon pas ngalè somor, nemmo ghentong dâri emmas, pas ngoca' harta karun. Tapè Korun ta' nyembâ ka Ghustè Allah, keluar dâri alam kamolja'anna sebagai manossa. Dhâddhi jhâ' pas ta'-makanta', engko' kor soghi pagghun molja. Soson dhunnyana kabbhiyâghi. Kèng mon ta' nyembâ ka Ghustè Allah, ta' ibadah ka Ghustè Allah, keluar dâri alam kamolja'anna sebagai manossa. Ka'dinto nas ampon è dâlem Al-Qur'an, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Sapanèka jhughân, jhâ' wat-magawat polana andi' jabatan, andi' kakobâsaan. Korang molja Fir'aun. Fir'aun ka'dinto diberi kekuasaan yang begitu besar, mampu membangun peradaban Mesir yang melegenda dan mendunia. Tapè Fir'aun ta' nyembâ ka Ghustè Allah, keluar dâri alam kamolja'anna sebagai manossa. Napa polè ghun andi' pangkat RT? Èngghi napa èngghi? Èngghi. Ka'dinto secara umum, secara umum. Secara khusus, takdirra manossa ka'dinto adâ-bidâ. Bâdâ sè ètakdir dhâddhi rèng seppo, bâdâ sè ètakdir dhâddhi na' poto, bâdâ sè ètakdir dhâddhi kèyaè, bâdâ sè ètakdir dhâddhi santrè, bâdâ sè ètakdir dhâddhi orèng alèm, bâdâ sè ètakdir dhâddhi orèng budhu, bâdâ sè ètakdir dhâddhi pejabat, bâdâ sè ètakdir dhâddhi ra'yat, bâdâ sè ètakdir dhâddhi rèng kaya, bâdâ sè ètakdir dhâddhi rèng malarat. Bâdâ sè ètakdir dhâddhi rèng lakè', bâdâ sè ètakdir dhâddhi rèng binè'. Ka'dinto jhâlân bân alam kamoljâ'ânna, ka'dinto masing-masing, ka'dinto bâdâ èn-laèn. Bilâ ètakdir dhâddhi rèng seppo, napa alam kamoljâ'ânna rèng seppo? Mon rèng seppo ka'dinto terro ta' kalowar dhâri alam kamoljâ'ânna sabâgâi rèng seppo, kodhu bellas ka na' potona. Manabi bâdâ rèng seppo ta' bellas ka na' potona, kalowar dhâri alam kamoljâ'ânna sabâgâi rèng seppo. Jhâ' kabâlâ obu'na potè kabbhi para rabu, kèng mon ta' bellas ka na' potona, kènto pagghun kalowar dhâri alam kamoljâ'ânna rèng seppo, ta' arghâ manabi ta' bellas ka na'. Partanya'anna samangkèn, pasèra orèng seppo sè bellas ka na' poto panèka? Nah, kan ka'dinto partanya'anna. Èngghi napa èngghi? Ponapa rèng seppo sè malolo nyangkolèn dhunnya ka na' potona? Sapora, mangkèn dhimèn. Jhâ' pas ngoca', "Engko' korang apa? Korang bellas dâ' remma ka tang na' poto, satowa'an bi' engko' marè mellèaghi roma. Sè nomer duwâ', Innova. Sè nomer tello', tana 3 hektar. Korang bellas dâ' remma engko' sabâgâi rèng seppo." Mangkèn dhimèn. Manabi ghun ana' èsangkolè dhunnya, tapè ana' ta' èpakennal ka Kanjeng Nabi Muhammad, ana' ta' èpakennal ka Ghustè Allah, ana' ta' èpangartè è dâlem urusan aghâma, nèka bânnè rèng seppo sè bellas. Makè andi'â dhunnya sabâbâna langngè', sangkollaghi kabbhi ka na' potona. Kèng mon na' potona ta' èpangartè è dâlem urusan aghâma, nèka rèng seppo sè palèng ta' bellas ka na' poto. Karena secara tak langsung, ketika orang tua membiarkan anak tersesat è dâlem kaodi'ân ka'dinto, kalabân cara ta' aberri' sangkolan aghâma ka na' poto, ta' adidik kalabân pendidikan aghâma sè teppa', ka'dinto berarti kèng ajhungka'aghi na' potona ka dâlem apoy naraka. Ma' pas èkoca'a rèng seppo bellas. Èngghi napa èngghi? Moga-moga hadirra ajunan malem mangkèn neng è ka'dinto, dalam rangka areng-sareng aparnyo'onan dâ' ka ajunanèpon Allah, niyat nyo'onnaghi salamet ka na' poto kalabân èlmo sè ampon èkaollè ka'dinto, moga-moga èlmona nyambiyâ kasalameddhân. Amin. Amin, Allahumma. Polana para rabu odi' neng zaman mangkèn ka'dinto bunga-bungol. Bunga, Bu. Andi' ana' ka'dinto bunga. Anapa ma' bunga? Bânnya' orèng soghi, pèssè ta' kakorangan, romana mantèrèng, mobil kaluwaran anyar, tapè arassa ta' samporna kabahagiaanna ketika bi' Allah Ta'ala ta' èparèngè rezeki keturunan. Èngghi napa èngghi? Sehingga posang acabis ka bârâ' ka tèmor, sampè' dâpa' ka Jhâbâ, sampè' dâpa' ka Kalimantan. Ka'dinto sèttong bukti jhâ' bahwa ana' ka'dinto betul-betul paparèng dâri Ghustè Allah. Apolong bellâsân taon ta' ghellem andi' ana', bânnè kèng ta' athèl-thèl ka rowa tè. Kèng karna dhâsarra manossa nèka ta' bisa abâi-ghâbâi. Èngghi napa èngghi? Ghun taon napa macam? Po macam po. Adâ' manossa nèka bisa abâi-ghâbâi, para rabu. Bhunten, kèyaè, neng Bârâgung bânnya' orèng bisa aghâbâi, aghâbâi napa? Aghâbâi rojhâk, bânnè aghâbâi ghun po macam po, cabbhi, pettès, bujâ, sapanèka èngghi. Èpacampo lem cobik, mon soro aghâbâi kacang sè bâi, bâ' taowa. Ma' polè rèng Bârâgung, sampè' mangkèn ilmuwan saalam dhunnya tadâ' sè bisa aghâbâi kacang tèka sè bâi. Ma' polè kacang, aèng sè cap-cap nèka lho, sampè' mangkèn ilmuwan saalam dhunnya sè thak-buthak cèthak apa nè, tadâ' sè bisa aghâbâi aèng tèka sè cap-cap, para rabu. Dhâddhi manossa nèka ghun taon apa macam po. Dhâddhi mon la kadhung ta' èparèng bi' Allah Ta'ala, ambo, bânnè ghun tellor bânnya', sonyak-bânnya' apa ghemmet. Ta' kèra dhâddhi, èngghi napa èngghi? Ya mon teppa' ka sè merdhi ta' osa jhâ' tellor bânnya', ghân salebbher sè lakè' èabângaghi bân taon malolo andi'. È attas bâdâ sè nyosoè, bâbâ kalowar polè. Ana' nèka paparèng, ana' panèka bânnè ghun nè'mat tapè amanah. La odi' neng zaman mangkèn para rabu andi' ana'. Ka'dinto aropa'aghi kabhunga'an jhughânan kasossa'an. Karna jhâ' endâ' budi tanggung jawab kita sebagai orèng towa, ka'dinto para rabu. Ka'dinto sajân berrâ', dhâbuna kèyaè ghi' buru neng è langghâr. Berrâ' andi' ana' odi' neng zaman mangkèn ka'dinto, karna mangkèn dâ' budi mangkèn sè mabuddhuwâ bân sè mabhâghusa, ampon bânnya'an sè mabudhuwâ. Èngghi napa èngghi? Sè marosaka bân sè maèsaka, ka'dinto ampon la bânnya'an sè marosaka. Padahal pendidikan ampon maju mangkèn. Sakola'an è kamma kampong bâdâ sakola'an, è kamma dhisa bâdâ pondhuk, pangajiân ta' ambu sakalè. Sèyang arè, sèyang malem, baik sè offline otabâ sè online. Majelis-majelis dzikir sudah berdiri di mana-mana, bâk jamur di musim penghujan. Tapè kabâdâ'ân ma' cora' tidak baik-baik saja. Bhidhâ kalabân 30 taon sè tabhungkor, madrasah rang-rang, pondhuk rang-rang, pangajiân ta' patè bâdâ. Tapè apa-napa kabâdâ'ân lambâ' panèka ma' abâ' èsa-ghâressa'aghi panèka cellep. Ta' panas aghâ' mangkèn. Mangkèn nyabâ' sepèda pèngghir lorong, 2 arè 2 malem para rabu, ta' osa 2 arè 2 malem, mon lambâ' 2 arè 2 malem ta' kèra bâdâ rèng nyèddhing, mon mangkèn jhâ' sabâ' pèngghir lorong, èsabâ' è lem kamar èkonè'è tarètan. Pendidikan sajân maju, tapè moral sajân budhu. Pangajiân ta' ambu sakalè, para muballigh, para penceramah. Ampon ajunan manabi kasokan ngajhiyâ, bisa saja ta' osa keluar dâri dâlem, dâri dâlem kamar bisa ngajhi mon mangkèn para rabu. Kalabân bâdâna akses internet sè ampon tanpa batas mangkèn ka'dinto. Ajunan bisa mokka' YouTube mèrengngaghinah dhâbu-dhâbuna pasèra. Tinggal ketik asma, enter, keluar kabbhi, molaè dâri kèyaè sè ghi' bâdâ omor sampè' sè tadâ' omor bâdâ kabbhi. Mon ta' kalowar, kèng pakètna la tompes. Èngghi napa èngghi? Lha mèlana parlo kaulâ ajunan ta' bu-ambu kaangghuy apernyo'onan dâ' ka Allah Ta'ala. Kaangghuy nyo'on salamet ana' poto. Kaulâ ajunan sadhâjâ para rabu kala salangka bi' ana' poto. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkèn ka'dinto zaman ampon akhir. Mangkèn ka'dinto para rabu sadhâjâna ampon serba teknologi. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Jhâ' dâ' budi para rabu, kamaksiatan bân kamongkaran panèka akan semakin canggih. Mon lambâ' po-seppona panèka mon terro ngatèla'a orèng binè' abhângkang ruwet. Usaha nyarè somor sè tadâ' dhângan-dhângnga. Usaha maso' kalembhut-ombhut ka pèngghir songay, nyarè kennengnganna rèng binè' mandi. Kan ruwet. Mon mangkèn ta' osa, War. Ma' cora' pangalaman sampèyan, tè. Ma' ongghu. Èngghi, ghulâ lambâ' ghâ' panèka. Mangkèn ghun mokka' HP panèka bisa paddhâng kabbhi para rabu. Dhâddhi kaulâ ajunan jhâ' dâ' budi mangkèn ka'dinto mon kèng ngambuwâghi abâ' ta' mampu ajâgâ na' poto panèka. Mon kèng ngambuwâghi abâ' ta' mampu. Ajunan HP-na ghun not-ninot, pottrana ampon Android, sè èkamaèn Instagram, Facebook, bân laèn samacemma. Kan kala langkah ampon. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Manabi ta' kambri partolonganna Allah, kaulâ ajunan ta' mampu ajâgâ na' poto para rabu. Tapè manabi kaulâ ajunan kèngèng partolonganna Allah, pabudhuwin kabâdâ'ân, parosakèn kabâdâ'ân ka'dinto, fa insyaallah na' poto kaulâ ajunan bhâkal èraksa bi' Ghustè Allah. Amin. Allahumma. Lah, urusan ana' ka'dinto para rabu parkara sè palèng penting kaangghuy dijadikan pamèkkèran dâ' ka kaulâ ajunan. Apa-napa sabâb? Kaulâ ajunan bhunga, senneng, mon andi' pèssè bânnya', andi' dhunnya, andi' kakaja'an, senneng. Tapè mon kèrana dhunnya nyambiya ka naraka, dhunnya nyaman mowang, tarètan. Abâ' senneng polana andi' kadhudhughân, andi' jabatan. Kèng mon kèrana kadhudhughân akan menjerumuskan kita dâ' ka jurang kehinaan, maso' ka lem naraka, jabatan nyaman nyabâ'. Abâ' andi' binè raddhin, aduhai, semlohai, senneng. Kèng mon kèrana nyambiya ka naraka makè binè bâdâ soratta, tompo' kalambhâna. Andi' lakè ghântheng, soghâ, mapan, senneng. Kèng mon kèrana nyambiya ka naraka makè lakè bâdâ soratta, bisa gugat cerai ka pangadilan. Sè ruwet panèka dhing la urusan bi' ana'. Mon la kadhung sala adunan ana' panèka para rabu, èpaka'-kamma'a, èngghi mon binè bâdâ soretta, terraghi kon mattowa, lakè bâdâ soretta, kèng ana'. Èpaka'-kamma'a torè. Èjhuwâl, pasèra sè mellèya mon meller? Èkasadhâka tadâ' rèng narèma, tarètan. Èbelli jhâ' ana'. Sè co'-bucco'na ana' pagghun ghântongna atè. Buah hati. Rèpot ta' rèpot? Èpabâliyâ polè, èpalèbâdhâ kamma jhâ' la ta' nemmo lorong. Iyâ bâdâ kèng la ta' seddheng. Jhâ' sè makalowar bhâi cè' malarat polè, èpabâliyâ polè. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Sapora mon neng è masjid, pas bâdâ siaran, ta' langkong dâ' ka masyarakat Bârâghung dan sekitarnya, pola mangghi'in sapè abâk lempo bârâna celleng, panèka ghâdhuwân, dân kaulâ la ta' empan sarabâtna, panèka ngamokan dâ' karèna kandhâng, molaè ghellâ' buru dâri kandhângnga, pasèra sè mangghi pondhut sopar tampara, insyaallah bânnya' rèng mangkat nyarè, tarètan. Kèng mon pas bâdâ siaran, ta' langkong dâ' ka masyarakat Bârâghung dan sekitarnya, pola mangghi'in bâdâ na'-kana' lempo penggelempengnga salebârân biru ta' kalambhiyân. Obu'na nyerongsong ka attas, panèka ana' dân kaulâ, dân kaulâ la ta' empan sarabâtna, panèka ampon la dâ' karèn pa-ponapa neng è compo', ampon èlang ollè 2 arè, pasèra sè mangghi'in pondhut sobâr salebâr, bâdâ rèng mangkat entar nyarè. Mon ta' pas ngoca' tatangghâna, ma' mèkkèr dhin bâ' jhâ' tang dhi' padâ ta' ètomma du-aduna èkowa. Èngghi napa èngghi? Ruwet manabi urusan ana'. Mèlana para rabu. Ngèrèng. Ketika kaulâ ajunan madhâteng adhidhi' ana', masakola ana', mabhâghus ana', ka'dinto hakèkatta bukan semata-mata mèkkèr nasiba ana', tapi kita sedang mempersiapkan kebahagiaan kita sendiri di masa-masa yang akan datang. Berapa banyak orang-orang kaya para rabu, bânnè kèng ta' kakorangan arta, romana mentèrèng, fasilitas lengkap, AC ghenna', kolam renang bâdâ, kasor arghâ 80 juta, tapi harus mengakhiri hidupnya kalabân stres, bahkan kadhâng stroke. Bânnè marghâna ponapa, marghâna mèkkèrè tèngkana na' poto. Èngghi napa èngghi? Torè kaulâ atanya'a, Bu, sampèyan andi' lakè ghântheng, pèssè bânnya'. Pa'-bapa' andi' binè raddhin, luar biasa, kèng andi' ana' salbut tèngka bârâ' tèmor, bâ' ra-kèra ngèddhâ tèdung napa bhunten? Burung sè ngèddhâ'â tèdung. Andi' kasor arghâ 80 juta, burung sè ngèddhâ'â tèdung, kasè bân kamar bâdâ, ojhâng, ma' mon urusan bi' tèngkana na' poto. Èngghi napa èngghi? Èngghi, burung sè cellep, Pa'. Roma ta' patè ghântheng, kasor ta' kellar mellè, bâlânjhâ pas-pasan. Tapè andi' na' poto ro'-toro' oca', ta' osa kasoran, ghun èbhândhâi cek-peccek katerrongsongan, maronggi pello ngerraè, nyandhâr ka kanyèyor budina dâpor ècapo' angèn ser-kalesseran, ngalèlè makè jhâilâ. Èngghi napa èngghi? Berarti adhidhi' ana' ka'dinto bukan semata-mata mèkkèr nasiba ana', tapè mèkkèr nasiba abâ'. Cuman kadhâng abâ' sebagai rèng towa panèka kaangghuy pendidikanna ana' panèka mèkkèr laghi' èman kadhâng kaangghuy ngorbhannaghi. Ghun ètarèk imtihanan larang sakonè', la cong-macocong. Èngghi napa èngghi? Torè bayangkan, ketika ana' kaulâ ajunan sebagai potret kecil saos, ta' osa sampè' ghu-lagghu ketika kaulâ ajunan ana' panèka ampon di tengah-tengah masyarakat. Ghân mangkèn ketika ngatèla ana' ampon dinobatkan sebagai bintang tauladan, èpakowa'a bhunga. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Berbahagialah seorang ayah dan seorang ibu yang sangat sederhana, yang hidup di bawah kan perrèng. Kan dâ' nèka kadhâng. BMC kadhâng. Èsiarraghi dâ' nèka. Eppa'an bân embu'en sè èsebbhut kadâ' para rabu. Sambi beng-rembeng aèng soncè tang ana' ngennèng ongghu. Ya mon sè ngennèng senneng, kèng sè ta' ngennèng sennep. Sè ta' ngennèng Tèghâl, ta' osa anep-sennep, ta' osa kènè' atè, ta' osa putus asa. Hidup ini perjalanan masih panjang. Èngghi napa èngghi? Èngghi, karena potret yang sekarang ini tidak bisa dijadikan jaminan ketika anak sukses sekarang kemudian sukses kelak, belum tanto jhughân. Dhâddhi sè ngennèng ta' ollè sombong, sè ta' ngennèng ta' ollè putus asa. Ta' ollè congka'. Ènte' bângki. Ana'na kaulâ ajunan ka'dinto napa sè cerdas, napa sè pènter, ghu'-lagghu' sè bhâkal majembhâr ka abâ' padâ ta' bângki. Kaulâ serrèng ngatèla' bâdâ orèng andi' ana', sèttongnga cerdas, sèttongnga gendheng. Sè cerdas, karena cerdas, sukses dhâddhi pengusaha, kaya raya. Sè sèttongnga laèn gendheng, karena gendheng, ya la ta' nemmo urusan, akhèr dhâddhi rèng mèskèn. Karena mèskèn, kedua-duanya panèka ketika rèng seppo duwâ'na ampon la seppo, memasuki usia senja, penyakit la ondur dâteng, la kan-songkanan, la mè-kemmè neng attas lèncak. Ternyata dari dua anak panèka para rabu, sè palèng open, ta' nyèccèng aladhinè, mandi'in, adhulâng, ngèlaèn, ternyata bânnè teppa' ka sè pènter, teppa' ka sè palèng gendheng. Èngghi napa èngghi? Mon sè pènter sibuk karena dia banyak urusan. Mon sè gendheng ta' sibuk karena ta' andi' urusan. Ngurusan apa jhâ' ta' tao apa. Ana'na sè kaya ghun maso' ka roma, ghâ' kocèng bulâ dâ' remma embu' lè'. Adhu, Ka', embu' usaha kèla è attas lèncak nèka mon ros-terrosan ghâ' panèka usaha mellèyaghi popo', tapè mon ghulâ ollè kamma èkabelliyâ popo', Ka'. Dinah lè' mon ghun popo' èmellèyaghi bi' engko' kor ladhinè embu' jârèya. Engko' kèng ya urusan ghi' ta' ghellem marè. Mangkat polè. Bâdâ tadâ'? Ah, ma' bânnya'. Ana'na sèra nèka? Mon sè mèskèn, nomto maladhinin. Èngghi napa èngghi? Terro andi' ana' pènter, terro andi' ana' gendheng. Nyo'on na' poto sè gus. Allahumma sholli ala Muhammad. Ketika rèng seppona maso' ma' sakè' satengnga bulân, mon sè mèskèn ta' molè sakalè, ta' kèr-pèkkèran ka romana. Adhu, mon sè soghi ghâ' kocèng bulâ, tarètan, ta' pernah neng ma' sakè', jhâ' la peddhâng fasilitas neng è romana lebbi nyaman. Mon sè mèskèn, ta' molè sakalè dâri ma' sakè', ta' kèr-pèkkèran ka romana. Jhâ' romana tabing dâpa' ka ma' sakè' nemmo keramik. Bah, nom-tom nè pernah bâdâ. Nyo'on na' poto sè gus. Cuman kadhâng ironisnya, ketika rèng seppo nèka kadhâng molè dâri ma' sakè', èparèngè bârâs, ternyata para rabu sapora. Kadhâng sè mèskèn nèka ta' èca-bâca pangorbananna. Pagghun sè èbâca ontong, engko' andi' ana' sè towa'an, ro, mon tadâ' rowa jhâ' anowa apa sè èkabâjârâ ka ma' sakè'? Èkowa. Dhu, sè mèskèn panèka sè aladhin, arè-arè malem panèka la ta' kabâca sakalè. Bâdâ èngghi. Ya Allah, ma' ghi' bâdâ. Mandhâr salamet. Torè nyo'on na' poto sè gus. Nah, mangkèn para rabu, mon ghun terro ana' pènter, pasakola. Terro andi' ana' alèm, pangajhi, pamondhuk, tapè sapora. Mon terro andi' ana' bhâghus, ta' cokop ghun èpasakola, ta' cokop ghun èpangajhi, ta' cokop ghun èpamondhuk. Dâ' remma, ana' panèka furu', rèng towa panèka usul. Ana' nèka ranca', rèng towa nèka bhungka. Dhâddhi ranca' mon terro abuwâ'â, ranca' terro nyenna'â, ranca' terro ngembhângnga. Ghulâ terro atanya'a, sè kodhu èrabâdhin ranca'na apa bhungkana? Dhâddhi jhâ' amèmpè kaulâ ajunan terro andi' na' poto bhâghus. Mon kaulâ ajunan sabâgâi rèng seppo ta' berusaha kaangghuy dhâddhi rèng bhâghus. Mon ghun pènter bisa dipelajari, alèm bisa èajhârin, bisa mondhuk, bisa ngajhi, bisa akuliah. Tapè baik, ka'dinto kunci utama tettep kabhâghusânna orèng seppo duwâ'ân. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon kurikulum neng madrasah pesantren nèka mapan, para, luar biasa. Ustad ngajhârin kabhâghusân nèka luar biasa. Tapè kadhâng sè mabudhuwân rembhâk nèka kadhâng teppa' ka rèng seppo duwâ'ân. Ustad madhâbu, "Sènga', Cong, jhâ' cèk-lècèk, yâ, Cong, mon terro dhâddhi orèng molja." "Èngghi, Ustad." Molè. Dâpa' ka romana eppa'na sè ngajhâri lècèk. Ngoca', "Cong, ko' marèn mon bâdâ tamoy kabâlâ tadâ', yâ." Dhi' otang ngara ghi' ta' kellar majâr. Malekko' eppa'na ngètek. Dâteng sè nagi otang, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ah, bâ'na, Cong?" "Èngghi." "Bâdâ eppa'na?" "Bâdâ, karowa tèdung, kèng soro kabâlâ tadâ'." Èko. Jhâ' ghellâ' bi' sampèyan padâ kèya. Kadhâng pottrana sambi ka Indomaret, polana ghâghâ es krim bâk larang, ghu ta' paè keppa'. La, jhâ' ngala' jârèya, jârèya ta' èjhuwâl. La padâ toko èkabâlâ ta' èjhu-. Ta' èngghi. Kadhâng ghi' èemban la èajhâri lècèk. Polana malem Jum'at, kol 9 nangès malolo sè ana', ghu ta' èghettak, andi' somajâ'ân sopan. Ghu ta' paè èghettak, tèdung, bâdâ baung, dhu tadâ' baung, èkabâlâ bâdâ. Apa neng budina labâng, wah, monyè, baung, laro la. Amonyè, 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 èko. Ah, adâ' sè ana' makè ta' katondhu, polana ngèdhing monyèna baung, wah, èsep. Pèrak embun polana ngatèla' ana'na meddem, nyangghu tèdung ongghu ngara èsabâ' laonan. Pas kobâ'ân ka budina labâng, dhuliyân. Sè budina labâng lakar la ngantos molaè ghi' sèyang lèron kaghirân lo ta' maca bismillah kana la wah karkar. Ta' tao jhâ' ana'na ghun meddem can ana'na, bâdâ apa rèya ma' lèndhu seddhengnga bidhâ, yâ? Penasaran sè ana' mella' takerjhât, innalillah, embu' ètompa' bâu. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi kunci kabhâghusânna ana' tetap neng orèng, kita lihat, kènto sebagai inti, ta' èngghi, manabi terro andi' na' poto bhâghus, kita berkaca, kita mengambil hikmah dari orang-orang pilihan Allah yang memang telah sukses melahirkan generasi-generasi unggulan. Pasèra? È dhunnya panèka miliaran manossa, tapè bâdâ manusia-manusia pilihan sè bânnya'an 124.000 sè èangkat dhâddhi nabi. Sè 124.000 ka'dinto èsarèng 313 dhâddhi rasul. Dhâri sè 313 èsarèng polè saghâmi' sè wajib èkaonèngè kaulâ ajunan sebagai orèng mukallaf. Dhâri sè saghâmi' ka'dinto èsarèng polè nèka palèng istimewana para nabi bân para rasul, andi' gelar ulul azmi. Sèttong Nabi Nuh, nomer duwâ' Nabi Ibrahim, nomer tello' Nabi Musa, nomer empa' Nabi Isa, nomer lèma' Nabi Muhammad. Dhâri sè lèma' ka'dinto èsarèng polè bâdâ duwâ' sè palèng mapan, nèka super istimewa, bânnè ghun istimewa, tapè super istimewa. Sèttong Nabi Ibrahim, nomer duwâ' Nabi Muhammad. Saèngghâ kaulâ ajunan, dhâri sakèng istimewana duwâ' nabi ka'dinto para rabu, kaulâ ajunan bân arè bân malem pagghun sè èsebbhut duwâ' nabi panèka. Ketika salat maos tahiyat, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina," pakajâ, "wa ala ali Sayyidina." Ghâghâ, kaulâ ghun ngecek, tako' bâdâ aliran nè-bânnèyan. Mon bâdâ orèng kadhâng abhâjâng 20 taon, ta' ghellem khoso', ta' ghellem soghi, pas ro-morowan ka tahiyat, sènga' kèng Ibrahim rè sè ta' buwât, èko. Lo' mara obâ nyarè nabi sè soghiyân, pas èobâ, "Kama shallaita ala Sayyidina Sulaiman," èko. Jhâ' bâ-obâ nèka. Èngghi. Nabi Ibrahim, dan kaulâ ta' nerrangngaghi Kanjeng Nabi Muhammad. Nabi Ibrahim ka'dinto adalah nabi yang andi' gelar rasul, andi' gelar ulul azmi, andi' gelar Khalilullah, kancana Allah. Mon Kanjeng Nabi Muhammad bânnè ghun Khalilullah, tapè Habibullah, kakasèna Allah. Nabi Ibrahim andi' gelar Abul Anbiya, bapa'na para nabi. Nabi Muhammad Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin. Ma' bânnè Nabi Nuh sè andi' gelar bapa'na para nabi, jhâ' seppowan Nabi Nuh. Ma' bânnè Nabi Adam, bhunten, Nabi Adam Abul Basyar, bapa'na manossa. Sè pantes andi' gelar Abul Anbiya lakar la Nabi Ibrahim, karna Nabi Ibrahim ka'dinto sukses mencetak generasi-generasi sè saè. Yang dari Nabi Ibrahim ka'dinto lahir para nabi dan para rasul. Nèka para rabu. Nabi Nuh rajina dhârâka, pottrana dhârâka. Èngghi napa èngghi? Mon Nabi Ibrahim rajina sowarghâ, pottrana ahli sowarghâ. Sampè' diabadikan bi' Ghustè Allah. Nabi Ibrahim èbâddhiyâghi monumen neng è Mekkah nyamana Maqam Ibrahim. Pottrana Nabi Ismail èbâddhiyâghi monumen Hijr Ismail. Rajina èbâddhiyâghi monumen Safa bân Marwah. Dan sala sèttong perjalanan sejarah ka'dinto diabadikan bi' Ghustè Allah, èpamaso' neng è dhâlem sala sèttong manasik, sè ka'dimma manasik ka'dinto aropa'aghi sala sèttong rukun ibadah haji, sè ka'dimma ibadah haji ka'dinto aropa'aghi rukun Islam sè kapèng lèma'. Mon ta' kèng manossa luar biasa, ta' kèra sejarah hidupnya èpaso'aghi dâ' ka kalakowan ibadah. Èngghi napa èngghi? Ada apa? Napa rahasiana Nabi Ibrahim na' sukses melahirkan poto-poto sè bhâghus? Èkabâlâ? Moga-moga bisa nèndhâ. Amin. Nomer sèttong, Nabi Ibrahim ka'dinto para rabu. Nabi Ibrahim ka'dinto apa-napa bi' Allah Ta'ala ma' èparèngè rejhekkè na' poto sè ghus-bhâghus. Nabi Ibrahim ka'dinto rahasia sè partama, lebur abhâktè ka rèng seppo duwâ'na. Walaupun rèng seppo duwâ'na panèka hanya sebagai pembuat berhala, pembuat patung, tapè Nabi Ibrahim tetap hormat, tetap ta'zim. Mangkana kaulâ ajunan mon terro andi' na' poto bhâghus akhlakka, kaulâ ajunan sebagai rèng seppo kodhu bhâghus ka bângaseppo. Bhâghus abâ' ka bângaseppo kènto tanpa syarat para rabu. Ta' kodhu bhâghus bângaseppo kaulâ ajunan. Wah, jhâ' dhân kaulâ panèka ma' bhâghus ka rèng seppo, jhâ' rèng seppo ta' pèlak ka dhân kaulâ. Dhân kaulâ ta' èberri' sangkolan. Sapora. Demi Allah, ma' polè ghun ta' abhâjâng rèng seppona. Ma' polè ghun ta' aberri' sangkol. Kapèr sakalè rèng towana. Ana' ta' andi' bâng-labâng kaangghuy bângal dâ' ka rèng seppo. Ana' ta' andi' bâng-labâng kaangghuy nyakè'è dâ' ka rèng seppo duwâ'. Nèka Nabi Ibrahim begitu berbakti kepada kedua orang tuanya, sehingga bi' Allah Ta'ala èparèngè hadiah keturunan sè ghus. "Birru aba'akum tabirrukum abna'ukum." Pabhâghus ka bângatowana, maka na' potona bhâkal raih ketaatan dâri na' poto ka'dinto kalabân cara memperbaiki ketaatan dan kebaikan kita dâ' ka bângatowa. Semakin bhâghus abâ' namen kabhâghusân ka bângaseppo, maka akan semakin baik tombuna ranca' sè è bâbâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Moga-moga sadhâjâ bi' Allah Ta'ala èparèngè kakowadhân kaangghuy berbakti dâ' ka rèng seppo duwâ'ân bân bângaseppona. Amin. Sehingga kalabân sabâb bhâktèna akan lahir generasi-generasi surgawi. Amin. Allahumma. Itu sèttong. Nomor dua, ponapa rahasiana Nabi Ibrahim ma' èparèngè rejhekkè na' poto sè ghus-bhâghus? Nabi Ibrahim ka'dinto andi' wiridan. Èkabâlâ? Napa wiridna? Lebur aparèng dhâ'âr ka tamoy. Ta' adhâ'âr mon ta' abhâreng bi' tamoy. Mon tadâ' tamoy kèyaè, Nabi Ibrahim kalowar nyarè orèng èajhâk adhâ'âr. Ca' Madhurâna rèng cerrè' nèka para rabu makè ahli ibadah, ta' èkasennengngè bi' Ghustè Allah. Budhu kèng lambâ' èkasennengngè bi' Ghustè Allah. Mon èkasennengngè Allah, odi' ènta selesai para rabu. Èngghi napa èngghi? "Al-jahilus sakhiyyu ahabbu ilallah min abidil bakhil." Orèng budhu kèng lambâ' panèka lebbi èkasennengngè bi' Ghustè Allah èkatèmbhâng ahli ibadah tapè cerrè'. Ta' ron-toron dâri masjid, nèntèng tasbih ka bârâ' ka tèmor, kèng ta' toman lè-tolèyan ka bhâlâ tatangghâna, ta' tao jhâ' bâdâ tatangghâna ta' nemmo sè èkakana. Apa makè nèntèng tasbih ka bârâ' ka tèmor, mon cerrè' tatangghâna ngoca', "Dhu dâmma mantowan ma' malolo nèntèng tasbih, kakè celleng molos buri'en," èko. Burung sè molja, èngghi napa èngghi? Èngghi. Lah, biyasana orèng lakè' sorèng binè' nèka cerrè'an kamma? Orèng lakè' sorèng binè' cerrè'an kamma? Èkabâlâ. Orèng lakè' sorèng binè' nèka cerrè'an orèng lakè'. Kèng sè nyoro orèng. Jhâman rèng lakè' bâdâ rèng ngemmès ghu-lagghu, toju' è amper langsung aghâghâ ka kapèngnga. Polana aghâghâ merghem bâk rajâ, berka' sè dâlem dâpor. Jhâ' bâghi kabbhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Cerrè', cerrè'. Dhâddhi, èngghi mon kèyaè patamoy, bisa adhâ'âri tamoy. Mon ten kaulâ jhâ' ta' andi' tamoy, nyarè orèng. Dâ' remma, bân ghu-lagghu sampèyan entar ka bârung. Pabitong sabârung. Arè engko' kabbhi samajâna. Bân arè dâ' nèka. Mon ta' wah lobâr ya dâpora. Intina lambâ'. Dhâddhi mon terro andi' na' poto bhâghus, lambâ'. È Sidoarjo nèka bâdâ orèng, nèka odi' sederhana. Nèka andi' ana' nem bighi' panèka para rabu. Nèka mokka' bârung nasè'. Odi' di pinggir jalan dengan kabâdâ'ân sangat sederhana. Ponapa orèng ta' andi' lahan, ta' andi' roma, ta' andi' tana? Ternyata orèng nèka tanana lèbâr, cuman dia panèka orèng alambâ'. Senneng ka orèng ngajhi, senneng ka ulama, senneng ka orèng ahlul Qur'an. Tana sè sahektar sè andi'na bâ'na èsadhâkaaghi kabbhi, èhibâ'aghi dâ' ka pesantren bâ'na. Lebbi memilih hidup sederhana è pèngghir lorong mokka' bârung. Dâri sakèng sennengnga ka orèng ngajhi, mon bâdâ santrè maso' ka bârungnga nè, kora koca'an, gratis ngakan neng è bârung. Dâri sakèng sennengnga ka orèng ngajhi. Ponapa sè èparèngaghi bi' Ghustè Allah? Andi' ana' nem bighi', dhâddhi ulama kabbhi, apal Qur'an kabbhi, padahal eppa'na bân embu'na bânnè kèyaè. Kan biyasana orèng alèm nèka, ta' èngghi, para rabu? Orèng alèm nèka, pottrana orèng alèm, ta' èngghi? Aroma apal Qur'an, kok ta' manglo jhâ' eppa'na alèm. Eppa'na apal Qur'an, embu'na apal Qur'an. Kèng mon bâdâ na'-kana' apal Qur'an, èabâsaghi, eppa'na ghendheng, embu'na goblok. Tapè ana'na apal Qur'an. Ghulâ yakin è dhâlem atèna eppa'na bân embu'na panèka bâdâ kacintaan sè luar biasa dâ' ka Al-Qur'an. Bâdâ kacintaan sè luar biasa dâ' ka orèng alèm sehingga bi' Allah Ta'ala èwujudaghi kalabân pottrana sè alèm. Mon bânnè eppa'na bân embu'na sè lebur ka rèng alèm, mon bânnè eppa'na bân embu'na sè asambung ka Qur'an, pastè embana sè lebur ka Qur'an, pastè embana sè lebur ka orèng alèm. Mon bânnè embana, pastè juju'an. Mèlana kaulâ ajunan jhâ' bân-sarobân anyambhungngaghi atè panèka. Kita cangkè'aghina ka' kamma atè kaulâ ajunan. Ka'ènto para rabu akan menjadi gambaran bagaimana na' poto kaulâ ajunan. Iyâ, mon atè cangkè'aghi ka artis, lebur ka artis, jhâ' lowang-lowan mon ana'na lebur ka TikTok. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Bâdâ polè kadhâng-kadhâng para rabu, panèka. Mon ulama-ulama Mesir panèka sala sèttong cara dalam rangka melahirkan generasi-generasi istimewa ka'dinto, sebelumna berhubungan suami istri, nèka pertama menanamkan kecintaan ke orang-orang istimewa. Kalabân cara mokka' sejarahna, mokka' biografina, sehingga timbul kecintaan. Ketika ampon cinta dâ' ka sèttong tokoh ka'dinto, buru dia berani melakukan dâ' ka rajina. Akhirnya tergambar dari pottrana lahir seperti yang dia cintai. Mon cinta ka Kanjeng Nabi, dia mutlak terus. Bagaimana kehidupanna Kanjeng Nabi sehingga aghâmbhâr dâ' ka ghulina pottrana. Orèng mangkèn para rabu, ana'na ma' ta' lebur alako ma'siyat, jhâ' rèng ghi' ta' alako la mokka' video porno. Sè èabâs kaadâ' ghâmbhârra orèng alako ma'siyat. Pas ketika ana' meller, pas malolo ana' sè èsala'aghina. Jangan pernah panèka para rabu, pabhurungguwaghi kabbhi kasala'an ka ana', tapè koreksi polè, kita ka'dinto bhungka, ana' ka'dinto ranca'. Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhâr salameddhâ. Amin, Allahumma. Pon. Sè nomer tello', rahasiana Nabi Ibrahim, apa-napa ma' èparèngè na' poto ghus-bhâghus, rajina bhâghus. Nabi Nuh bhâghus, kèng rajina ta' bhâghus, lahir Kan'an. Èngghi napa èngghi? Cora' ngètèk bâgiyân bu-ibu, rè. Pabhâghus rèng lakè', kèng mon sè binè' panèka ta' bhâghus, para rabu. Malarat nèka ana' sè ro'-toro' oca'. Pabhâghus sè lakè', kèng mon sè binè' embu'en panèka bângal ka rèng lakè', malarat ana'na sè toro' oca'. Karena ya paling banyak nyabbhur bhândhâ ka ana' nèka rèng binè'. Mon rèng lakè' nèka nyabbhur bhândhâ sakalèyan, marè nyabbhur akalèya' kalènger jâgâ ghu-lagghu. Mon rèng binè' panèka mani, dârâ haid, sabiyasana kalowar ta' kalowar. Ka' kamma? Èinfusaghi ka ana' sè bâdâ dâlem kandungan. Èngghi napa èngghi? Ketika lahir, èsosoèn. Ah, tello' pon. Mangkana rèng binè' panèka du'ana lebbi mandhi tiga kali lipat èkatèmbhâng orèng seppo la. Ibu, kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, ngandung polè. Iyâ, rembi polè mengandung. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, kaulâ tanya mangkèn ka pa'-bapa'. Mon terro andi' na' poto bhâghus, dhâddhi mon terro andi' na' poto ahli sowarghâ, embu'en kodhu ahli sowarghâ. Karna bâdâ dhâbu, sowarghâna ana' bâdâ neng bâbâna sokona. Ka'dinto sabâgiyân ulama nafsèrèn artèna ana' bisa dhâddhi ahli sowarghâ mon embu'en ahli sowarghâ. Kaulâ terro atanya mangkèn ka pa'-bapa'. Pa'-bapa' terro ta' terro andi' na' poto ahli sowarghâ? Padhâddhi rajina ahli sowarghâ. Artèna dâ' remma, rèng binè' panèka padhâddhi ahli sowarghâ. Sowarghâna rèng binè' nèka è kamma? Neng è ridhona orèng la. Dhâddhi rèng lakè' mon terro andi' binè' ahli sowarghâ, rèng lakè' jhâ' ra'-tora'an ka kasala'anna rèng binè'. Palebur nyapora ka rèng binè'. Palebur nyapora. Dina mon ghun abâk mècèrè mènè' sakonè' ka'ro, Pak. La torot, Pak. Ka'ro ta' neng di tas-attas, Pak. Ta' bisa mon soro ambu ceremi rèng binè', ta' bisa. Ento la karakternya ampon. Potona Ibu Hawa, anganga Hawa, dan orèng Nabi Adam, mon lakè' kan potona Nabi Adam, makè èkep, ta' patè ceremi la ka rèng lakè'. Kan rèng lakè' entos neng-neng. Anè kabhuktèna, jhâ' rèng ceremi. Jhâ' makè kèya ceramah, ceramana kèya. Oke, marèna ghântènan. Nah. Rèng lakè' nèka lakar ta' patè bânnya' caca, Pak. Karna rèng lakè' nèka lebbi fokus ka lako. Mèkkèr nèka mon rèng lakè', mon rèng binè' lebbi fokus ka lako, ta' patè mèkkèr. Abâng-rabâng. Kan mangkana rèng binè' nèka para rabu, mon ka lako kadhâng bisa mecca. Marè sambi aghuring tempe, sambi po-sapowan è bâbâ. Ana' nangès ghi' kala' èsosoèn. Mon rèng lakè' ta' bisa ghâ' panèka. Ta' bisa. Rèng lakè' nèka padâ bân sopir, binè nèka padâ bân kernit, ana' nèka panompang. Dhâddhi dâ' remma sopir, sopir ta' nèng bânnya' caca, Pak. Konsentrasi pandangan ka depan, jâgâ setir, jâgâ gas, jâgâ rem. Nèka sopir, jhâ' bânnya' caca. Tapè yang bertanggung jawab atas keselamatanna panompang nèka kabbhi sopir. Dâ' remma kendaraan nèka sè ta' ngala'a jalur, sè ta' nabra'a, nèka sopir butuh konsentrasi penuh. Nèka sopir. Dhâddhi jhâ' bânnya' caca, la aroko' bhâi bânnya'. Marè ta' katondhu. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Mon kernit. Iyâ lakar kodhu ceremi mon kernit nèka, Pak. Ah, iyâ, mon ta' ceremi ta' ollè panompang. Kernit mon ta' ceremi ta' ollè panompang. Bâ, sokkor, Pak, ghulâ bi' sampèyan nèka andi' binè nèka ceremi. Mon ta' ceremi, ana' ghulâ bi' sampèyan ta' kèra dhuli ta' acaca, Pak. Ana'-kana' èpassra'aghin ka rèng lakè', palèng ghun èsiyolè, malolo èketthak, èsiyolè, mon binè' palèng ngoranyam, ta', tet, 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 tet. Ambu tambu sakalè. Kan lekkas ta' acaca ana' ghulâ bi' sampèyan. Sokkor rajâ sakalangkong kaceremina rèng binè' nèka. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Rèng binè' nèka ceremi kèng bânnya' ollèna, Pak. Ghu-lagghu, lèyat ana', ngèlaèn ana', ra-kora, bersiyan, amper kotor, bersè'è, roma kotor, bersè'è, sampè' ka pèng-kapèng salakè' sopèt dompèt, pècè' ghemmet, pècè' bersèn. Nè mon soro abersiyan. Jhâ' salakè' mellèya roko' ghi' nandhâng, ko' mellèya roko' èko. Akhèrra rèng lakè' jhung ter-pènterran toko èbersè'èn. Jhâ' bâdâ orèng nèka è kocana bâdâ pèssèna, è lem sapatuna bâdâ pèssèna. Tako' ètemmo binèna. Pas sèttong bâkto binèna kasrèngket, pas nemmo pèssè cè' bânnya'. Adhu, ètemmo la tang pèssè, cè' lakè'. Pas ètanya'aghi bi' sè binè', "Ma' èrep, pèssè apa rè?" "Pèssè apes jârèya." Maksodda apes, dâ'? Iyâ, jhâ' èrep ètemmo bi' bân ta' kèng apes jârèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Rèng binè' ceremi wajib. Wajar, rèng lakè' tadâ' cacana sè lagghu ta' acaca, ollè napa? Kalèng ghun roko' dhu contong èpatompes. Tapè ka'ro jhâ' rèng parappa'na mèkkèr ka'ro, Bu, mèkkèr, nyarè haluan, marèna rè dâ' emma. Nah, mangkana rèng binè' kodhu pèlak. Mon rèng lakè' parappa'na ju'-toju', aterrèn kopi, aterrè jhâjhân, aterrè roko'. Ka'ro marè bhinar, pèkkèrra marè cerdas, nyarèya usaha marèna. Paham? Kernit nèka sè crèmè, kernit nèka bânnè crèmè ka sopir. Ngartè? Crèmè kalowar. Ta' ollè apokpak mon ka sopir. Tako' sopir ta' konsentrasi, pas nabrak. Èngghi, crèmèna binè nèka, ka' kamma? Pacrèmè adzikir, pacrèmè asholawat, pacrèmè adu'a. Du'aaghi sopirra ma'lè dhâddhi rèng salamet, du'aaghi sopirra ma'lè dhâddhi rèng molja. Bilâ sopir molja, binè pagghun noro'. Bilâ lakè sukses, binè noro'. Bilâ lakè dhâddhi kalèbun, otomatis binè makè ta' lulus SD pagghun bu kalèbun. Bilâ sè lakè Pa' Camat, binè pagghun Bu Camat. Sambung ka speaker. Nah, kapan lèbât? Allahumma sholli ala Muhammad. Pacarèmè adu'a ka Ghustè Allah, "Innallaha yuhibbul mulihhina fid du'a." Ya Allah, nèka. Nah, Allah Ta'ala nèka senneng ka orèng sè carèmè dâlem adu'a. Adu'a. Pokokna mon lakèna du'aaghi, insyaallah mon lakèna sukses, maka sè nyaman orèng. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Rèng binè' jhâ' ru-kaburu, rèng binè' kernit, jhâ' ngadâ'ân sopir, jhâ' apokpak, jhâ'. Makè abâ'na cerdasan sopir, jhâ' pah, polana aromasa lebbi pènter sopir, pah nolongin ngegas, nolongin ngerem, nolongin mamaso' prosnèlèng, aghulèng mobil nèka. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, dâ' remma, sebagai rèng lakè', mon rèng terro andi'â rèng binè' ahli sowarghâ, rèng lakè' palebur nyapora ka rèng binè'. Mon rèng binè' nèka rèng binè' ollè saporana rèng lakè', Allah Ta'ala bhâkal nyapora. Tapè sabhâligghâ, mon rèng lakè' ta' ridho, maka rèng binè' bhâkal èlaknat bi' Ghustè Allah. Mon rèng binè' nèka èlaknat bi' Ghustè Allah, maka rèng binè' nèka akan ros-terrosan alako dhusa. Mon rèng binè' ros-terrosan alako dhusa, maka atèna bhâkal ghâli. Mon rèng binè' atèna ghâli, maka hidayana Allah ta' bhâkal maso'. Mon hidayana Allah ta' maso', malarat rèng binè' nèka sè dhâddhi ahli sowarghâ. Mon sè binè' ta' dhâddhi ahli sowarghâ, malarat yang akan melahirkan poto-poto ahli sowarghâ. Sè rogi pasèra? Pagghun orèng. Dhâddhi rèng lakè' kodhu jembhâr adhâdhâ, bisa nyapora ka rèng binè', ma'lè rèng binè' panèka dhâddhi ahli sowarghâ. Iyâ rèng binè' jhâ' nget-nengnget palebur mènta. Paham? Ma'lè padâ dhâddhi ahli. Mon padâ dhâddhi ahli sowarghâ, akan lahir poto-poto ahli. Amin, Allahumma. Sè terakhir, nèka rahasiana Nabi Ibrahim, apa? Pola jhâ' sabâ' ka speaker. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè terakhir, sala sèttong rahasiana ponapa Nabi Ibrahim aparèng rejhekkè na' poto sè ghus-bhâghus. Nabi Ibrahim ka'dinto ta' lebur adu'aan jhubâ' ka orèng laèn. Walaupun Nabi Ibrahim èkanèyajâ, walaupun Nabi Ibrahim ka'dinto èdholimin bi' kaomma, sampè'-sampè' tadâ' nabi sè èobbhâr dhi'-odhi', èpangghâng dhi'-odhi' bi' kaomma, bânnè ghun èancandhi bâto, bânnè ghun karo èosir Nabi Ibrahim, tapè dibakar hidup-hidup bi' kaomma. Tapè Nabi Ibrahim ta' ngajuwaghi proposal ka Ghustè Allah kaangghuy matoron bencana. Tapè Nabi Ibrahim adu'a, "Faman tabi'ani fa innahu minni, wa man asani fa innaka ghafurur rahim." Ya Allah, pasèrè sè noro' abdhina, kaluwarga abdhina, sè dhârâka ka abdhina, ajunan maha bellas tor maha pangapora. Nèka du'ana Nabbhi Ibrahim. Bhidhâ kalabân Nabbhi Nuh. Ketika Nabbhi Nuh èdholimin bi' kaomma, Nabbhi Nuh kemudian ngajuwaghi proposal ka Ghustè Allah kaangghuy matoron banjir. Nabbhi Lut ngajuwaghi proposal matoron bencana, èuji kalabân kaluwargana dhibi', rajina dhârâka, pottrana dhârâka. Dhâddhi, mon terro andi' na' poto ghus-bhâghus, kaènga'è, Bu, jhâ' abhâstowan jhubâ' ka orèng laèn. Jhâ' adu'aan jhubâ', jhâ' mendoakan kecelakaan bagi orang lain. Ka'dinto dampa'an bhâkal aghili ka na' po. Nabbhi Ibrahim yâ bhâr dhi'-odhi', enten ta' abhâsto jhubâ' dâ' kaomma, bhunten, ta' mènta bencana, bhunten. Wah, ghulâ bi' sampèyan, nabbhi ta' patè nabbhi, wali ta' patè wali. Wah, èsalaè sakonè' bhâsto du'-leddu' kapo. Èngghi napa èngghi? Jhâ' lo-panglowan mon pas na' poto kaulâ ajunan ta' toro' oca'. Karena na' poto kaulâ ajunan adalah ranca' dâri dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Èngghi napa èngghi? Moghâ-moghâ padâ salamet. Na' poto kaulâ ajunan sadhâjâ lakè' binè' sadhâjâ sè ngajhi, sè nyarè èlmo è tempat ka'dinto bân è tempat-tempat sè laèn. Pottra-pottrè kaulâ ajunan sadhâjâ moghâ-moghâ ollèya barokana majlis ka'dinto. Èparèngana kakowadhân iman sè mapan, katakwaan sè samporna, èparèngana hiasan akhlakul karimah, èparèngana rezeki na' poto soleh solehah, èparèngana rezeki sè ghâmpang, sè bânnya', sè halal, sè barokah, kaangghuy kasampornaan ibadah sadhâjâ. Ta' èpamatèya bi' Ghustè Allah kacuali è dâlem kabâdâ'ân husnul khatimah. على هذه النية وعلى كل نية صالحة بجاه النبي صلى الله عليه وسلم وبسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Fatihah sakalèyan aghi', parnyo'onan dâ' ka Allah Ta'ala, moghâ-moghâ Yayasan As-Saleh bi' Allah Ta'ala èpadhâddhiyâghi lembaga pendidikan yang melahirkan generasi-generasi minas salihin was salihat, al-qaimina bihuquqillah wa bihuquqil ibad. Èpadhâddhiyâghina lembaga sè barokah, sè istiqomah, sè ta' ghâ'-pegghâ' dâri orèng morok bân orèng ngajhi èlmona Allah ila yaumil qiyamah. على هذه النية وعلى كل نية صالحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Saka'dinto sè bisa èsampayaghi è dâlem kasempadhân malem mangkèn, nyo'on pangapora, sanaossa jhâ' sakejjhâ' dâ'-pandâ', moghâ-moghâ manfaat, moghâ-moghâ barokah. Amin. Tèghâl pasabbhâr, sanaossa dâ'-pandâ', sè pentèng nyellet. Ta' èngghi? Makè lanjhâng mon lopot kan ta' nyaman, ta' èngghi, Pak? Èngghi. Atas sadhâjâ kakorangan, kakhilafan, dan kaulâ nyo'on pangapora, terutama panèka dâ' ka operator sè tor-ngator molaè ghellâ' dan kaulâ nyo'on sapora, cangkolang. Kèng nèbâng sampornana ka'dinto. Ka'dinto pon saè setelan. Ka'dinto. Bânnè kèng sonna sè ta' nyaman. Ternyata ghun korang sakonè' setelna. Thank you. Saè ka'dinto. Onjhâng polè taon dâteng. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghi' pakon adu'a dan kaulâ. Areng-sareng torè adu'a, panjhennengngan sè amin. Orèng adu'a ka'dinto padâ bân rèng dung-bâddungan. Patompolè bâddungnga, kèng mon sanokol, oh, salawangan, insyaallah ghumbing kèya. Èngghi patajemmi bâddung panèka, mon sanokol laonan, èngghi ta' kèra ancep kèya. Èngghi napa èngghi? أخيرا أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.